Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Кашни ӗнерен 8000 килограмм таран. Сӑвӑма ӳстерекен ӗне пӑхакансене паян правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Кайӑксем ҫухалнӑ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ зоокӗтесрен вӗсене ҫӗрле илсе тухнӑ. Урокра артистсем Нарспи поэмӑна шкулсенче аудиохайлав тӑрӑх вӗренеҫҫӗ. Республикӑра кашни ӗнерен вӑтамран 4800 килограмм сӗт суса илеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхне аталантармалли патшалӑх программи пурнӑҫа кӗме пуҫланӑранпа ҫак кӑтарту 30% ӳснӗ. Паллах, ҫӗнӗ фермӑсем туни ӗҫе механизацилени пӗлтерӗшлӗ. Анчах кирек мӗнле машина хыҫӗнче те ҫын тӑрать. Шӑпах специалистсен тавҫӑрулӑхӗпе тӑрӑшулӑхӗ, ӗҫе чунтан пурнӑҫлани кӑтартусене ҫулран ҫул ӳстерме май парать. Паян правительство ҫуртӗнче тӗрлӗ хуҫалӑхра ӗҫлекен, сӑвӑма ӳстерсе пыракан ӗне сӑвакансене чысларӗҫ. Наградӑсене тивӗҫнисен шутӗнче тӑхӑр ҫын. Вӗсенчен кашниех машинӑпа ӗне сӑвас ӗҫре кӑтартусене ҫулсерен лайӑхлатса пынӑ. Йышра 7-8000 килограмм суса илекенсем те пур. Людмила Киргизова шкул хыҫҫӑнах фермӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫак ӗҫре 30 ытла ҫул ӗҫлет пулин те йӑлӑхнине астумастӑп тет. Паян ӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ятпа чысларӗҫ. Малтан йывӑртарахчӗ, унтан хӑнӑхса карӑм та ӗҫе пӑрахас та килмерӗ. Ҫавӑн пекех 35 ҫул ҫитсе карӗ эпир ӗҫлеме пикенни. Пӑрахас тесе шутламарӑм ӗнтӗ. Ӗҫлесе пытӑм та пытӑм. Мана хавхалантарсах пычӗҫ ялти пуҫлӑхсем, грамотӑсем парса пычӗҫ, парнесем парса пычӗҫ. Михаил Васильевичран ҫакӑн пек пысӑк парне илнӗшӗн, пирӗн ӗҫе ҫакӑн пысӑкӑш хак панӑшӑн тавтапуҫ калас килет. Галина Сергеева та яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Вӑл Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне илме тивӗҫрӗ. Суйласа илнӗ профессие чунтан пурнӑҫласан чӑн-чӑн ӑста пулма йывӑр мар тет хӗрарӑм. Пирӗн фермӑсенче халь ҫутӑ, таса, ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Ӗҫ улӑштарас шухӑш пулман. Выльӑхӗсене юратап та хамӑн та кӑмӑлпах ӗҫлеп. Килте те ҫынпа выльӑх ытларах тытап. Елена Тимофеева чыслава хутшӑннӑ чи ҫамрӑк специалист пулчӗ. Ӗҫре кичем мар тет. Канаш районӗнчи Киров ячӗллӗ хуҫалӑхра ытларах ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ-мӗн. Ман мӑшӑр та ӗҫлет СХПК имени Кировӑра. Мана вӑл пулӑшать. Ҫамрӑксене сельхозпредприятисене ӗҫлеме чӗнетӗп. Пулӑшу параҫҫӗ государствӑсем тӗрлӗрен пулӑшусем параҫ. Программӑсем тӗрлӗрен молодой специалистсем валли те пур. Михаил Игнатьев кашни ҫыннӑн ӗҫӗ республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗнче курӑмлӑ кӑтартусем тунисене патшалӑх наградисемпе чыслама уйрӑмах кӑмӑллӑ терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Паян банк пулӑшӑвӗсӗр пӗр предприяти те аталанма пултараймасть. Кредитсем уйрӑм ҫынсене те чи пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва – ҫурт-йӗр туянассине татса пама май параҫҫӗ. Чӑваш Ене Раҫҫейри Тӗп банкӑн председателӗн ҫумӗ Александр Торшин килнӗ май банксен аталанӑвӗ тата экономикӑпа социаллӑ лару-тӑру пирки калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев ларӑва уҫнӑ май Чӑваш Енре мӗнпур банкшӑн пӗр пек услови туса пама тӑрӑшнине каларӗ. Хулара ҫеҫ мар, кашни районта темиҫе учреждени ӗҫлет. Ку енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче улттӑмӗш вырӑнта. Пурӗ республикӑра 374 кредит учрежденийӗ. Иртнӗ ҫул уйрӑм ҫынсем банка хывнӑ укҫи-тенки 28% ӳснӗ, 95 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Тирпейлекен промышленноҫ тата ял хуҫалӑх тытӑмӗнче кредитсен шучӗ нумайланнӑ. Паянхи лару-тӑрура чи пӗлтерӗшли – тупӑшпа тӑкаксене тӗрӗс тата пӗлсе саплаштарса пырасси. Ку йӗрке республика бюджетне те пырса тивет. Михаил Игнатьев республикӑра кашни пуса ку е вӑл программӑпа килӗшӳллӗн тӑкакланнине палӑртрӗ. Александр Торшин Чӑваш Ен чылай кӑтартупа малта пулнине каларӗ. Предприятисен инновациллӗ хастарлӑхӗпе вӑл регионсем хушшинче иккӗмӗш вырӑнта. Владимир Аврелькин малалла та ҫак ҫул-йӗрпе аталанассине каларӗ. Кризис вӑхӑтӗнче те производствӑна ҫӗнетес текенсем пур. Электротехника тытӑмӗнче кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче пӗлтӗрхи ҫак уйӑхрипе танлаштарсан 59% ытларах, хими тытӑмӗнче 35% ытларах тавар туса кӑларнӑ. Икӗ кун Чӑваш Енре Патшалӑх Думин экономика политикин, инноваци аталанӑвӗн тата предпринимательство комитечӗ ӗҫлерӗ. Ларӑва ҫӗршыв регионӗсенче пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарассине халалланӑ. Аналитиксен шучӗпе Чӑваш Ен бизнеса йӗркелеме тата тытса пыма ӑнӑҫлӑ регион. Географи тӗлӗшӗнчен лайӑх вырӑнта вырнаҫнине, транспорта аталантарнине тата влаҫ предпринимательлӗхе пулӑшма мӗн тунине хакланӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта ҫак тӗллевпе республикӑра пӗр миллиард ҫурӑ уйӑрнӑ. Анатолий Аксаков ертсе пыракан Патшалӑх Думин комитечӗн ларӑвӗн программи анлӑ. Пленарлӑ лару чи малтанах калаҫу лапамӗ пулчӗ. Унта экономикӑри патшалӑх политикине, йывӑрлӑхсене тата, паллах, малашлӑх ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗҫ. Кашни регион ку енӗпе хӑйне евӗр аталанать, анчах условисем пӗр пек. Ҫавӑнпа та пӗр ыйтусене татса пама тивет. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарассипе ӗҫлекен корпораци халӗ бизнес-навигатор хатӗрлет. Унӑн пуҫлӑхӗ Александр Браверман шучӗпе, вӑл бизнеса хӑш таварпа пулӑшу кирлине кӑтартса парӗ, ӑҫта кредит е урӑх пулӑшу илмеллине вӗрентӗ. Бизнес-проектсемпе вара Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсем кӑларакан заводӑн никӗсӗ ҫинче ирттернӗ ярмӑрккара паллашма май килчӗ. Тип ҫу кӑларасси, йывӑҫ тирпейлесси. Анатолий Аксаков шучӗпе пирӗн регионшӑн ку проектсем ӑнӑҫлӑ пулма пултараҫҫӗ. Федераци корпорацине пилӗк бизнес-проект кӑсӑклантарчӗ. Комитет ларӑвӗ иртнӗ май чи малтанах усламҫӑсене корпораци паракан майсем пирки пӗлтернӗ, саккунсене тишкернӗ. Республикӑри проектсен презентацийӗнче Предпринимательсемпе саккун кӳрекен чӑрмавсем пирки калаҫнӑ. Ҫавӑнпа та саккунсене улшӑнусем кӗртес ӗҫ малалла та пырӗ. Ахӑртнех, чӑваш предпринимателӗсем панӑ сӗнӳсем те витӗм кӳрӗҫ. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсассипе ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Халӑхран мӗн чухлӗ укҫа пуҫтарнӑ тата унпа мӗн тума ӗлкӗрнӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Шупашкар хулинчи тӗп юсав фончӗн директорӗ Олимпиада Епифанова каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗр нумай хваттерлӗ 281 ҫурта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Анчах ӗҫсене ытларах та пурнӑҫланӑ. Тата 13 ҫурта ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. 236 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кунта юсав фончӗн, республикӑпа вырӑнти бюджет уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ тата ҫынсем пуҫтарнӑ тупра кӗрет. Ҫуртсенчи электричество пӑралукӗсене, газ, Сивӗ тата ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене, лифтсене улӑштарнӑ, путвалсене юсанӑ. Малтанах ҫынсен тӗрлӗ ыйту ҫуралнӑ. Тӳлеме васкаман пулсан халӗ лару-тӑру самай лайӑхланнӑ. Ҫуртсене юсанине кура пӗчӗккӗн парӑмсене чакараҫҫӗ. Квитанцисенче палӑртнӑ укҫан 70 проценчӗ юсав фондне ҫитнӗ. Анчах та пурӑнас тӗллевпе туман пӳлӗмсемшӗн тӳлекенсем ҫук. Хуҫисене тупма тивет. Канашлура кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Пурӗ 427 нумай хваттерлӗ ҫурта юсама палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен самай нумайрах. Подрядчиксем хушшинче конкурс иртнӗ ӗнтӗ. Строительсем ӗҫе ҫитес вӑхӑтра пуҫӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Юлашки ҫулсенче илемлӗ хайлавсене сасӑланӑ кӗнекепе итлекенсен шучӗ ӳсет. Ҫул ҫинче кил-тӗрешре ӗҫленӗ чухне ҫӗнӗ кӗнекепе паллашма май пур. Республикӑри шкулсенче те Нарспи поэмӑна халӗ сасӑланӑ кӗнекепе вӗренме пуҫланӑ. Куҫӗсемпе пӑхнӑ чух каччӑн чӗри ҫӗкленет, ҫӳхе тути кулнӑ чух каччӑн чунӗ ҫемҫелет. Хирти сарӑ чечеке ӑшӑ куҫпа кам пӑхнӗ? Константин Ивановӑн «Нарспи» поэмине ахальтен мар вилӗмсӗр тесе калаҫҫӗ. Ӗмӗрхи ыйтусене хускатнӑ унта: юрату, телей, ырӑпа усал, ашшӗ-амӑшӗпе ачисен хутшӑнӑвӗсем. Хальхинче ачасем поэмӑна ытларах паянхи саманапа ҫыхӑнтарса пӑхса тухрӗҫ. Хальхи вӑхӑтри ачасене Нарспи ҫын вӗлерме вӗрентмест паллах. Юратушӑн кӗрешме, юратма, атте-аннене хисеплеме те вӗрентет ҫавӑнтах. Мӗншӗн тесен вӑл ашшӗ-амӑшне питӗ юратать. Ашшӗ-амӑшне хирӗҫ кайма пултарса вӑл хӑйне ирӗклӗ туясшӑн пулнӑ. Нарспи поэма мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен Нарспи вӑл хӑюллӑ, маттур, вӑл пире юратушӑн кӗрешме чӗнет. Хальхи вӑхӑтра та Нарспи пек хӗрсем пур. Улттӑмӗш шкулти вуннӑмӗш класс вӗренекенӗсем Нарспи поэмӑпа тӗплӗн паллашнӑ. Малтан ӑна вуласа тишкернӗ, кайран мюзикл кайса курнӑ. Халӗ акӑ артистсем вуланине итлеҫҫӗ. Нарспи сӑмахӗсене вырӑс драма театрӗн артисчӗ Татьяна Володина вулать. Нарспи сӑнарӗ маншӑн яланах хытӑ, хӑюллӑ пек туйӑннӑ. Шкултанпах миҫере пулнӑ эпӗ ун чухне? Пӗр 12 ҫултан эпӗ ӑна хастарлӑ тесе шутланӑ. Халь поэмӑна вуланӑ чухне, диск валли хатӗрленӗ чухне Нарспи ҫепӗҫрех те пулма пултарать тесе шутлатӑп эпӗ. Поэмӑна тӗрлӗ майпа тишкерни те шкул ачисене ӑна анлӑрах ӑнланма май парать. Кун пек уроксем интереслӗ ҫеҫ мар, хайлава астуса юлма та май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнчи Ковчег зоокӗтесри 11 кайӑк ҫухалнӑ. Халӗ йӗрке хуралҫисем тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак чуна ҫӳҫентерекен сасса Николаев ячӗллӗ зоокӗтесри кайӑксем ахальтен кӑлармаҫҫӗ. Вӗсем халиччен пӗр ҫемьери пек пурӑннӑ тӑванӗсене шыраҫҫӗ. Тӑватӑ чӑх йышши цесарка кайӑк, тӑватӑ хир чӑххи, икӗ бентамок ӑратлӑ чӑх тата хур аҫи ӗнер каҫхине ҫухалнӑ. Кайӑксене ҫаратакан зоокӗтесе хыҫалти алӑка ҫӗмӗрсе кӗнӗ. Икӗ кайӑкӗ тарма ӗлкӗрнӗ. Вӗсене паян парк ҫывӑхӗнчи урамра асӑрханӑ. Зоокӗтесе каялла ҫитернӗ. Ыттисен шӑпи хальлӗхе паллӑ мар. Чӑваш Енре пӗрремӗш перекет касси 130 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Паллӑ куна халалласа Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн уйрӑмӗ хӑйсен клиенчӗсем хушшинче ӑмӑрту ирттерчӗ. Спортзала ҫӳресе ӳт-пӗве тӗреклетни сывлӑхшӑн усӑллӑ. Команда вӑййисене хутшӑнни вара коллектива пӗтӗҫтерет. Паян командӑсен хушшинчи чемпионат ҫакна ҫирӗплетрӗ ҫеҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та спортпа туслӑ ҫын яланах ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче пулнине каларӗ. Кунта савӑнтарать тепӗр япала. Чӑваш Республикинче администрацисем влаҫсен хушшинчи организаци хушшинче спартакиада пырать. Вӑл уже 16-мӗш ҫул пырать. Эпир ҫак кунта хутшӑнакан командӑсем пӗр-пӗрне пурте пӗлетпӗр. Яланах сумлӑ, хӑватлӑ, чыслӑ эпир унта тупӑшатпӑр. Мӗнле калаҫ вырӑссем честном бою. Хамӑр хушӑра эпир уже камсем ҫӗнтерес пулассине те уже пӗлсех тӑратпӑр. Анчах та вӑйӑ ҫав тери интереслӗ. Кунта выляса яраканнисем пулмаҫҫӗ. Пурте хаваслӑн хутшӑнаҫҫӗ, ҫӗнтерӳҫӗшӗн малалла талпӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсен, предприяти-организацисен ӗҫ коллективӗсем мини-футболла вылярӗҫ. Ку чемпионатӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ. Малалла волейболла, баскетболла тата ытти команда вӑййисемпе ӑмӑртусем иртӗҫ. Перекет банкӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн 11 команда тупӑшать. Ӑмӑртусем ҫу уйӑхӗчченех тӑсӑлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев. Вырсарни кун вара кашниех йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма пултарать. Ҫӗршывӗпе спорт уявне пӗр миллион ҫурӑ ҫын килессе кӗтеҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсем республикӑри кашни районпа хуларах старта тухӗҫ. Шупашкарти ӑмӑрту кӑҫал аэропорт ҫывӑхӗнче иртӗ. Регистраци «Энергия» ачасемпе ҫамрӑксен шкулӗнче пуҫланнӑ. Ҫавӑн пекех нарӑс уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче сакӑр сехетрен 11 сехетчен ҫырӑнма май пур. Хӑвӑрпа пӗрле медицина справки илме ан манӑр. Ӑна хӑвӑр ҫӳрекен больницӑра та, сиплев физкультурипе спорт медицинин центрӗнче те илме пулать. Медицина тӗрӗслевӗ тӳлевсӗр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.